Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kita kepada Allah dan bersalawat kita kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dunsanak Minang, basuo kito pado malam kini di baliak banagari. Alhamdulillah, kito alah didampingi Mak Datuak Pangulu Marajo. Assalamualaikum, Mak Datuak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jadi pado malam kini ko, kito akan batanyo ka Mak Datuak Pangulu Marajo. Dicaliak-caliak kini, Mak Datuak, alah baitu banyak masalah dalam kito iduik ko, baiak itu di lingkungan nan ketek badunsanak, dalam urang koko basuku, bapayuang, baumpuak, bahkan banagari. Iya. Mulai dari masalah nan ketek, mungkin tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun sajo. Nyo dulu mungkin biaso. Kalau kini ko nambah malaruik, diteruskan lo jo kamanakan jo dunsanak. Akhirnyo gadang-gadang lah masalah ko. Bantuak itu lo dalam urang ko banagari lo kito caliak. Ndak di nagari kito sajo. Sampai di nan lain pun bantuak itu lah. Ampia-ampia marato, Mak Datuak. Jadi nan ka ambo tanyo ko jo dunsanak lo batanyo ka Mak Datuak. Kiro-kiro dima ko awalnyo ko, Mak Datuak? Kiro-kiro dasar terjadinyo masalah ko mangko murah na urang kini ko tabaka tu iduik tu apinyo baa, Mak Datuak? Mangko saketek so dunsanak. Biaso kan kalau badunsanak ko talabiah takurang tu kan biaso se, Mak Datuak. Kini ko ndak buliah talabiah saketek, takurang saketek ke heboh lansuang. Iya. Panjang lansuang, tajam lansuang. Lansuang uji samo sirah ke urang ko, jadi tajamnyo. Kiro-kiro ko, Mak Datuak, kendala awalnyo ko. Mangko kurang harmonisnyo awak ko dalam badunsanak ko jadinyo, ta. Baiklah, Mak Datuak. Mungkin iko ko tamasuak kondisi yang sangaik barek kalau manuruik ambo. Di zaman kini ko, lah sangaik rasonyo lah jauah marusak tatanan kahidupan nan ado awak di Minangkabau umumnyo. Iya. Bak kecek Mak Datuak tadi, bialah di kampuang, bialah di nagari awak atau nagari urang, lah ampia baroman samo. Iya. Tapi, insya Allah, samo badoa awak, ambo cubo lo mauraian sajauah ambo bisa manalaah, mampelajarinyo. Ambo mulai sajo, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dengan panyampaian Mak Datuak tadi, baa mangko banyak bana terjadi di kehidupan kito kini, dandam, sakik ati, iya, ingin manang surang, murah tasingguang, busuak ati, busuak ati, macam-macam. Ado mungkin nan talupo, Mak Datuak. Aratinyo nan talupo tadi, apo go iduik badunsanak di Minangkabau? Nah, iduik badunsanak cako mulai dari kaum, kampuang, koto, nagari. Gadangnyo tantu Minangkabau. Iya. Secara umumnyo tantu sasamo manusia. Nah, jadi kalau iduik badunsanak, Mak Datuak, kalau alah manyatakan sikap baraso awak badunsanak, berarti awak ndak ka mauji, bak kecek Mak Datuak tadi, ndak ka mauji sia nan santiang, sia nan indak santiang. Ndak ka balari samo capek, ndak ka bauji ka samo sirah doh. Kalau iduik badunsanak, talabiah takurang, talabiah takurang, tadulu takudian, tacapek talambek, tu biaso badunsanak, Mak Datuak. Nah, jadi tatanan kehidupan badunsanak ko mungkin, Mak Datuak, yang harus awak kaji ulang atau telaah baliak gitu. Sampai dima tatanan kehidupan badunsanak di Minangkabau ko masih awak pertahankan sampai kini. Nah. Iya. Nan untuak iko ko, Mak Datuak, satau ambo yang pernah ambo cubo baraja, ado ampek yang harus awak pahami di siko ko. Oh, berarti kalau buliah dikatokan tadi ko, Mak Datuak Pangulu Marajo, tema awak ko tadi tatanan kehidupan badunsanak di Minangkabau. Tatanan kehidupan badunsanak. Oh, iya. Nah, tantu harus ado ilmunyo pulo. Ha, jadi, dasar dari iko ko ado pituahnyo ampek, Maratuak. Ado pituahnyo ampek parakaro. Apo nan ampek tadi? Kini ko, Maratuak, yo, kito cubo saketek lo maaponyo. Kini ko, sarupo yang Maratuak sampaian jo, media sosial ko lah samakin canggih, sarana informasi lah banyak. Jadi, kadang-kadang urang mangecek ko, di ma nan takananyo disabuiknyo, antah dari baa, antah baa, ndak tahu nyo, antah urang ka tasingguang, antah iko lai batua. Yang penting nyo ngomong sajo dulu. Mari bueknyo, tangannyo lasak kini, mangetik di media sosial kan. Nah, iko ko di Minangkabau dari dulu lah diingekan, Maratuak. Apo nan ka awak kecekan, jo sia awak mangecek, di ma tampek mangecek, patuik ndak awak mangecek. Tu ampek buah tadi, Maratuak, yo? Ampek tu, Maratuak. Apo nan ka awak kecekan, jo sia mangecek, di ma tampek mangecek, patuik ndak awak mangecek. Nah, iko ko kalau dipakai, Maratuak, nan iko sajo, Maratuak. Banyak lai, Maratuak, pituah-pituah Minangkabau untuak manguekan, untuak mangarajoan tatanan kehidupan badunsanak di Minangkabau tadi. Nah, nan ampek tadi, Maratuak, yang nan ambo sampaian tadi, nan ka dikecekan ko, tantu harus dipelajari dulu, apo nan ka awak kecekan. Contoh di Maratuak kan, kini ko kaba ko, berita ko, atau asuangan urang ko, atau masalah ko, atau isu dari ma ko. Nah, tu harus awak seleksi dulu, Maratuak. Awak pilah-pilah dulu, baru awak sampaian. Kalau harus awak sampaian. Kalau memang harus awak sampaian. Ha. Jadi, sasudah awak bilang tadi, awak sampaian, jo sia awak sampaian. Ka ayah awak ko, ka amai awak ko, ka mamak awak ko, ka kawan ko, atau ka ma ko. Nah, pambelajaran Sitinah tadi manyangkuiknyo ka mari, Maratuak. Kalau manyampaian tu, dek balah ba-Sitinah, tantu tahu awak jo sia mangecek. Apo nan ka awak kecekan tadi. Nah, basangkuiknyo dari pambelajaran awak sabalun-sabalunnyo, penjabaran awak sabalun-sabalunnyo. Aratinyo sasudah tahu awak, paham awak apo nan ka awak sampaian, awak harus tahu dulu jo sia awak, jo sia lawan awak mangecek tadi, ka sia awak sampaian. Sudah tu, lah paham lo awak, Maratuak, jo sia awak ka manyampaian, di ma tampek awak manyampaian tadi. Di ma tampek awak mangecek tadi. Umpamo, Maratuak, nan ka awak sampaian ko adolah kesalahan dari kamanakan, ka awak agiahnyo nasihaik. Kalau tampeknyo di lapau, baa, Maratuak? Ndak mungkin. Oh, ndak buliah di nan rami, Maratuak, yo? Tantu malunyo, bisanyo malawan ka awak. Nah, tampek mangecek ko harus jaleh lo ko, Maratuak. Jadi, sasudah awak lah paham awak nan ka disampaian, jo sia awak ka mangecek tadi, nah, apo nan ka sampaian tadi, tampeknyo harus jaleh lo. Ha. Nan kaampeknyo, patuik ndak awak mangecek? Patuik tadi, Maratuak, ado nan kato malereang, kato mandaki, sagalo macam tadi, nan lah awak cubo talaah juo. Kan ado nan indak bisa awak lansuang mangecek jo urang tu, Maratuak. Berarti ndak patuik awak manyampaian tu. Dipakai muncuang dunsanak nan lain manyampaian ka inyo. Mah, kalau lagi contohnyo macam, Maratuak. Contoh misalnyo, kamanakan kito kokonyo, kalau di agamo tu mah mendekati zina, kalau bahaso agamonyo. Kalau di bahaso adatnyo tu mah sumbang salah. Kok contoh kamanakan kito ko, kamanakan awak ado nan itu karajonyo. Baa caro mangarajoan, mangkomunikasian poin nan ampek tadi ka kamanakan tadi ko, Maratuak? Baa maimbau tu? Kalau itu tu darurat, Maratuak. Kalau sumbang salah, berarti lah ado kesalahan, kan? Itu darurat. Kalau bilo paralu, di saat nampaknyo sumbang salah, bilo paralu disuruah nan patuik lo, bilo paralu diimbau atau dijapuiknyo. Itu jaleh tu, harus darurat tu. Itu darurat sifatnyo. Darurat tu, karano itulah manyangkut ka beko ka asusila kan. Nah, jangan dekati zina tadi, kalau dibiarkan tentu efeknyo sakampuang. Sakampuang. Nah, nan bakecekan tadi tatanan keseharian tadi, contoh di Maratuak kan, kaba ko kaba buruang mungkinnyo, antah iyo antah indak tajadi, tu nyo disabuiknyo lo ka urang. Jadi, sudah lah ndak paham apo nan ka disampaiannyo, jo urang nan disampaiannyo ndak lo paham, sumbarang mangecek sajo. Sahinggonyo urang, mungkin ado urang tetangga atau urang sabalah tasingguang. Akhirnyo manjadi berkembangnyo manjadi dandam atau sagalo macamnyo yang kurang elok tadi. Nah, samantaro di Mak Datuak, contoh di Mak Datuak zaman kini, Mak Datuak, ya. Seseorang mandanga berita. Berita ko antah dari ma, katakanlah media sosial gini. Sumbernyo antah dari ma, ndak tahu. Kadang-kadang ado bahaso di sinan diteruskan berita ko. Iya, iya. Ah, dari ma sumbernyo kan ndak tahu. Nah, agamo mangecek, Mak Datuak. Ado perbuatan salah basuo wak caliak sorang, tu wak sampaian tanpa ado saksi, itu dikategorikan fitnah. Iya. Nah, kalau di Minang, ado katonyo, basasi bakatarangan. Kok iyo tajadi nan itu, sia saksinyo? A katarangannyo, a kajelasannyo. Nah, di Minang manyampaian basasi bakatarangan. Kecek agamo, lah jaleh perbuatan salah, wak laporkan tanpa saksi, dikategorikan fitnah. Lah mambunuah hari. Ah, kini so Mak Datuak bayangan kini, yang terjadi informasi ko kini, bisa ndak? Atau bisa ndak dikiro persentasenyo kebenarannya? Ah, di situlah mangkonyo nagari ko awak kini ko lah saliang manuduah, saliang baburuak sangko. Iya, iya. Dek informasi yang ndak jaleh tadi. Kalau terjadi duo kubu, Mak Datuak, katakanlah nagari jo nagari lah gitu ya. Iya. Ha, duo nagari-nagari. Kalau ambo pihak di lua, ambo tagak ka nagari A, ambo suko nagari A, kalau nagari A ko dicacek, pasti ambo naiak emosi ambo. Bisa ambo bisa bacakak lah jo urang tu, macam-macam lah. Kalau pas kebetulan urang tu tagak di B, inyo batapuak-tapuak. Nah, itulah yang terjadi kini, Mak Datuak. Jadi, a nan ka dikecekan ko paralu sangaik ko, Mak Datuak. Ko paralu memang, kalau ndak patuik, yo ndak jaleh doh, Wak. Lebih rancak awak an yo. Berarti diam itu emas tu, wakatu awak ndak paralu mangecek, awak pilih diam. Ya, Mak Datuak, ya. Oh, kalau awak mangecek banyak mudarat pado manfaatnyo, baru nyo ameh. Kalau manyampaian elok, iyo intan nyo kalau disampaian. Ndak ameh lah tu, Mak Datuak, intan nyo. Kalau itu kebenaran. Nah. Jadi, sesuai jo tema ko tadi, Mak Datuak, banyaknyo konflik kini internal, eksternal, baiak awak badunsanak atau dalam sampai banagari, karano nan ampek ko tadi, buliah dikatoan ndak dipakaian dek Mak Datuak, ya. Kalau dikecek ndak dipakaian, kok tolong sangaik awak, Mak Datuak, mungkin lah sangaik kurang gitu. Sangaik kurang tapakai, sangaik kurang. Jadi, dalam mandukuang kato nan ampek ko, Mak Datuak, banyak ko, Mak Datuak. Injek-injek langkah kalau, injek-injeklah kaki kalau ka malangkah. Guluang-guluang lidah kalau mangecek. Jan dikecekan nan takana. Jan dikecekan nan tapikia, pikialah nan ka dikecekan. Iya. Banyak pituahnyo tu, Mak Datuak. Jadi, dalam pituahnyo nan lain ado jo mangecekan, baijo mangko bakato, batolan mangko bajalan. Nah, tapi apa tu? Jadi, baijo, dipikia lah di ijo-ijo lo. Iyo, lai mungkin ko. Iyo, batua barita ko. Iyo, iyo, bantuak itu. Dijalihan dulu, ditelaah dulu. Kalau memang ndak bisa, telaah, tanyoan, cari informasi. Ah, jadi apo sih pituahnyo tadi ko, Mak Datuak, bia tarang lo di dunsanak Minang, untuak nan ampek ko tadi, untuak apo tadi ko? Sabananyo banyak, Mak Datuak. Iya. Cuman itu yang nan acok populer, atau acok nan acok tarang. Baijo mangko bakato, batolan mangko bajalan. Kok mangecek, guluang-guluanglah lidah. Iya. Kok malangkah, injek-injeklah kaki. Ha. Jan dikecekan nan tapikia. Pikianlah nan ka dikecekan. Iya. Ha. Jadi, ndak bisa sumbarang mangecek, Mak Datuak. Antah urang tasingguang dinyo, antah baa. Karano memang, kalau luko di muluik, Mak Datuak, urang tasingguang, payah ubaiknyo, Mak Datuak. Itulah bekonyo, bak kecek Mak Datuak tadi, ado nan lah manjadi dandam turunan, kan? Iya. Dulu inyiak ambo tadi, diwariskannyo ka kamanakan. Kadang-kadang ka cucu lah, itulah ka piek lah. Jadi dandam turunan jadinyo. Iya, iya. Dandam turunan. Samantaro di agamo, tigo hari sajo lo dandam, ndak basapuan, ndak tahu lo, tanyolah ka madin beko. Ah, tu. Apo hukumnyo lah itu? Iya, iya, iya. Ah. Jadi iko ko memang harus baa namonyo, Mak Datuak, yo. para niniak mamak alim ulama tu cadiak pandai, ulang-ulang kok nyinyia lah ambo. Iya, iya. Ha, iko memang ndak bisa diam doh, Datuak. Harus yang punyo kapasitas untuk itu, sampaianlah, sampaianlah. Sirak-siraknyo lah bijo nan elok ko, untuang-untuang tibo di nan labuak. Amin, ya. Ah, kiro-kiro bantuak itu, Datuak. Kalau seandainyo ndak tibo di nan labuak, ndak tumbuahnyo, utang lah lapeh manyampaian. Ah, tu kiro-kiro bantuak itu, Datuak. Oh. Itu nan takana di kanan Tuhan kini, Datuak. Kok ado pertanyaan, silakan, Datuak. Jadi, dari nan ampek tadi, Datuak. Ya. Tantu kito baliak jo liak ka pangka, nah. Iyo, Datuak. Mulainyo tadi itu, a nan ka awak kecekan. Iyo. Sudah tu tu, ka sia ka awak kecekan. Dima tampeknyo, nan tarakhir nan kaampek, patuik ndak awak mangecek. Patuik ndak mangecek. Tantunyo ndak tumbuah sajo sakali ampek, Datuak, tu nak, Datuak. Iyo, betul. Ado proses awalnyo dulu tu. Iyo. Nah, kiro-kiro dalam konteks kito dalam baliak banagari ko tadi kan, nyo ujuang-ujuangnyo baliak jo ka surau, nak, Datuak. Iyo. Ah, nan ampek poin ko, baa teknisnyo ka anak kamanakan ko, Datuak. Kan lah awak sampai lo ka dunsanak Minang awak tadi, bahwasanya akar permasalahan banyak tumbuah kini ko dalam kito badunsanak banagari, karano kito kurang mamakai nan ampek ko tadi. Jadi, bia nampak solusi di kito saketek, caro maapoan ko ka kamanakan, ka anak kamanakan, awak baa nan rancak, Datuak. Maajan mereka ko kito di surau. Nah. Iyo, kalau dibatanyo ka ambo, tantu sajauah ambo mampelajari nan bisa, Datuak, ya. Itu pun kalau di kanan Tuhan. Nah, aratinyo, di dalam masalah ko ado pituah mandorong, banyak pituahnyo, Datuak, di Minangkabau ko. Sasuai jo perintah agamo. Contoh di Datuak, ndak pueh di nan elok, ndak panek di nan buruak. Ya. Ndak pueh di nan elok, ndak panek di buruak. Jadi, babuek baiak ko, babuek baiak lah taruih. Ya, taruih. Aratinyo, nan para nan punyo kapasitas untuak iko, sampailah, walaupun kini ndak disimak atau alun bisa ditarimo kamanakan atau alun bisa barubah lai, bisa sampai jo taruih barulang-ulang. Pokoknyo ndak bosan-bosan gitu. Karano Apo tadi tu pertanyaan, Datuak? Ndak, indak panek di nan buruak, ndak pueh di nan elok. Ndak panek di nan buruak, ndak pueh di nan elok. Ndak pueh elok. Ha, jadi iko ko, kalau awak babuek baiak, manyampaikan nan elok, indak pueh ado, bisuak ado lo kesempatan awak sampaian lo baliak. Ado lo bisuak kesempatan, baliak, baliak. Walaupun nyo buruak, kini awak cubo mameloke, bisuak basuo lo awak peloke, awak ndak pernah panek-panek so. Karano memang itulah tugehnyo paro niniak mamak, alim ulama, atau cadiak pandai di nagari, tamasuak nan tuo-tuo. Artinyo, saluruah awak punyo kawajiban untuak itu. Mungkin skopnyo atau batasnyo yang babedo. Artinyo, mungkin kalau niniak mamak, skopnyo mungkin labiah gadang. Ya. Kalau nan takah awak, mungkin yo nan kamanakan lingkuang awak, mungkin baru bisa ka nan lain. Nah, iko ko, Mak Datuak, dima sajo ado kesempatan, harusnyo ndak pernah panek gitu. Ndak pernah pueh, ndak pernah panek. Nah. Berarti baliak ka nawaitu surang-surang lai, Mak Datuak, ya? Ya, pasti, Mak Datuak. Tu ka awak tiang lai tu mah, lah nampak nan ka dikarajoan, mungkin buliah dikatoan lah tahu lo kan, yang niniak mamak ko, Mak Datuak. Tantu pulang ka diri, bapulang ka dirinyo lai. Namuah nak nyo manyampaian nan bana ko tadi. Namuah nak nyo maulang-ulang, dia nak paneknyo. Iyo, kalau awak bacarito di Minangkabau dahulu, Mak Datuak. Mamak ko kalau nyo basuo dek awak, sapatah duo pangajaran ko tetap disampaiannyo ka kamanakan atau ka anak atau ka nan patuik disampaiannyo tadi. Kini ko kadang-kadang, Mak Datuak, yo kan sabagian oknum ya. Ya, oknum, oknum. Nan ka disampaiannyo ndak ado baa caro lai. Atau itu sih, cik, dan ada ulang-ulang. Ah, jadi, iko memang manjadi, namo ko, beban atau PR dek awak nan basamo. Awak ndak saling manyalahan, iko lah tatingga, seharusnyo basamo-samo lah manjapuik. Iya, salah. Kalau iko ko dikaji bana, Mak Datuak, tantu babaliak jo ka pangka kaji. Pangka kaji awak kumbalian, karano awak datang dari nan satu, kumbali ka nan satu. Iya. Tantu ujuang katonyo basarah diri, kalau lah awak karajoan, mintalah ka Allah. Mudah-mudahan hidayah ko diturunan khusus ka nagari awak, Pado umumnyo dunia lah mintak tu. Awak, oh, ndak ketek-ketek, ndak Indonesia tu, dunia mintak kan. Iya. Tapi awak nan partamo tu nagari awak dulu. Nagari awak dulu. Kiro bantuak itu mah, Datuak. Iyolah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tema kito pado malam kini, jamaah Datuak Pangulu Marajo Dunsanak Minang, tadi tu lah tatanan iduik badunsanak. Jadi, ado ampek poin nan dibahas tadi. Nan partamo tu, apo nan akan kito sampaian. Nan kaduo, ka sia kito ka manyampaian tu. Nan katigo, dima tampeknyo. Nan kaampek, patuik ndak tu kito sampaian. Jadi, di Minangkabau ko sandiri pun, salalu kito bersyukur kepada Allah. Niniak-niniak moyang kito ko salalu mangajarkan nan elok-elok, maningga nan elok-elok untuak awak. Lah cukuik-cukuik ditingganyo, dan itu semua bersumber dari agamo kito. Jadi, mudah-mudahan dengan kito lah mangarajoan, kan satu bagian dari iduik tadi, nak Datuak, ya. Ya. Nan ampek tadi itu, mudah-mudahan memberikan sebuah solusi dalam baa manata kito iduik badunsanak. Bia nan salamo koko kito tu capek naiak gulo, yo, Datuak, ya. Ya. Kini ko bisa kito basaba, baliak kito ka pangka baliak. Dalam badunsanak tu biaso tacapek, talambek, takurang, talabiah. Tu biaso sajo. Nah, jadi mudah-mudahan nan lah kito bahas pado malam kini, yo, Datuak, di Dunsanak Minang, manjadi manfaat untuak kito nan basamo. Tapi ado saketek yang manambah nan talupo atau nan paralu, nan manjadi namo suatu apo di ambo, Datuak. Iyo, Mak. Ndak masuak logika ambo gitu. Ndak masuak di aka ambo, Datuak. Bakecek carito nan sabanyak tadi ko, itu tatanan kehidupan badunsanak. Ya. Bakecek Datuak tadi, talabiah takurang, tadulu takudian tu biasonyo awak badunsanak. Ado nan sampai ndak bisanyo saliang manarima maaf. Jadi kalau baso kini, tiada maaf bagimu, gitu. Kan babayo di Datuak. Banyak nonton sinetron. Itu. Ambo contoh bantuak ko, Datuak. Ndak masuak jo lai di aka ambo takah iko. Ado masalahnyo jo urang lain, kok jo sia-sia lah gitu. Bisa-bisa jo urang lua Indonesia. Masalahnyo dicari perundiangan damai, akhirnyo damai basalamanyo lah, saling mamaaf lah. Jo urang lain mah, Datuak. Jo urang lain tak tu, ya? Jo dunsanaknyo ndak bisanyo saling memaafkan. Ndak, kan ndak masuak di logika gitu. Kok barek nah masalahnyo, Mak? Kalau barek mah, Datuak, ndak ado kusik ndak salasai, ndak ado karuah ndak janiah. Kalau sasek di ujuang jalan, baliak ka pangka jalan. Kok kusik sanang tampuo, ya, nak? Kok sasek di ujuang jalan, baliak ka pangka jalan. Sasek di adaik, baliak ka sarak. Ha, jadi, ndak ado nan ndak bisa disalasaian doh, Mak Datuak, kalau jo musyawarah. Kok kan saliang mangecek inyo nan batua, akhirnyo tajadilah parang dingin, bisa-bisa jadi parang muncuang. Bakecek tadi sampai dendam warisan, mewariskan dendam. Bisa jadi warisan, sari inyiaknyo takah tu, sari gaeknyo takah tu. Itulah jo doso-dosonyo wariskannyo langsuang dari Mak Datuak, ya. Tu nan takuik, Pak, ya. Kalau kini awak bacarito tadi, Mak Datuak, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah tadi, ndak ka jadi batu awak di dunia ko, Mak Datuak. Artinyo awak datang dari Allah, akan kembali ka Allah. Pertanggungjawabkan. Ndak ado satu tetes, satu titiak, satu angko pun nan talupo. Awak pertanggungjawabkan nanti. Pasti lah, Mak, ya. Pasti tu Tuhan ngecek, ndak ambo doh. Oh. Jadi, iko ko memang paralu, Mak Datuak. Artinyo, nan ndak patuik dipermasalahkan, kenapa dipermasalahkan? Nyo bisa dimudahkan, kenapa dipersulit? Mungkin dek faktor media sosial je, Mak Datuak. Kalau dulu kan, wak pikian yang ka wak sampaian kan bantuak tu. Iyo, batua. Wak pikian dulu, baru wak sampaian. Karano dulu tu wak pikia pakai kapalo, Mak Datuak. Kalau kini ko urang banyak pikia jo ampunyo. Ya. Ampunyo duo, itu sajo mangecek kini ta. Mungkin akhirnyo, urang ka tasingguangnyo ndak tahu, urang ka sakik ati, urang ka ibo ati, lah lupo karano naknyo pikia merek, karano ampu ko lah sangaik kancang lo ampu ko pado kapalo pikia kini lai. Nyo duo, sok kida. Tu nan nampak dek ambo. Kalau bakumpua lah kini, caliak anak-anak. Mangecek wajinyo, caliaknyo ka HP-nyo. Kalau dulu, HP koko dilarang, kini harus ba-HP. Jadi, semakin rumik untuak mangumpua nan tasirak ko, Mak Datuak. Di ambo sandiri pun sangaik taraso kini ko, kalau dulu anak ambo ndak buliah HP doh. Kini anak ambo ko nak ba-HP, bisa sakolah. Akhirnyo mangontrol ko lah agak mulai barek perjuangan awak kini sabagai urang tuo ko. Apo lai mangaja-ngaja nan tatingga macam tadi nyo Mak Datuak tadi tu. Karano kalau dulu, kalau ambo kecek ka Mak Datuak dulu masalah, misalnyo, anak ketek-ketek masalah menstruasi misalnyo. Dulu kalau ndak kecekan ka anak, tunggu nanti yo, ayah atau ibunyo sampaian. Inyo malakik disampaian dek urang tuonyo, nyo kan saba mananti wakatu tu, Mak. Iyo. Kalau kini, ndak awak kecekan capek nyo pandai cari surang. Bakecek Mak Datuak tadi, taranga tapi informasi yang salah dari media sosial. Atau kawan yang manyabuik, hanyo kicuah di balakang. Jadi, yang nampak dek ambo, mungkin pola awak jo anak pun ndak samo jo dulu lai doh. Misalnyo bantuak anak yang lah baligh nan laki-laki. Kadang kok masalah, nyo mamimpi, sagalo macam. Kok dulu kan nak tunggu, bisuak lah gadang, bisuak ayah kecekan. Iyo. Bisuak lah gadang, mak kecekan, kang. Kini nak sabuik ka inyo, kini nak bajalehan dengan cara yang tepat di maso kini ko, Mak Datuak. Inyo dapek dinyo surang. Oh, iko yo, iko yo. Kini apo lai? Praktek lah anak ko lai. Iyo. Lah tahu lo nyo. Jadi, memang ujian awak kini ko, di maso kini ko nampak di ambo, tantu sadolah awak marasoan ko, Mak Datuak. Memang harus jauah labiah, banyak wawasan urang tuo, tamasuak tu mamak nan niniak mamak tu cadiak pandai tadi ko, Mak Datuak, manyesuaikan jo kondisi sakarang ko. Baistilah, pituahnyo Mak Datuak tadi tu, ko, usang-usang jadi pabari, Mak Datuak, ya, lapuak-lapuak. Jadi, tarimo kasih, Mak Datuak. Tarimo kasih banyak. Jadi, nan adaik babuah sintak sarak babuah mati tadi, Mak Datuak, bukan sekedar adaik nan awak sacaro umum nampak dek awak, ndak itu sajo doh, Mak Datuak. Ya. Tamasuak nan Mak Datuak sampaian tadi. Lah ketinggalan zamannyo. Tu nan usang-usang dipabarui, bukan sekedar adaik sajo, secara menyeluruh tu, Mak Datuak. Itu perintah adaik, itu perintah adaik karano mangarajoan agamo tadi. Ndak sasuai lai jo zaman tu. Kenapa dipertahankan? Akhirnyo mambaliak anak, akhirnyo mancari informasi ka tampek nan lain anak tadi atau kamanakan tadi. Yo kok tampek sumber informasinyo batua, iyo, kalau indak, wak. Ha, ikolah manjadi, itulah yang batua manuruiknyo lai. Nah, kalau inyo lah bapandapek tu ka itu, itu labiah susah marubahnyo. Lah payah, Pak, ya. Barubah urusanyo. Jadi, nan usang-usang dipabarui, lapuak-lapuak dikajang itu secara menyeluruh, Mak Datuak. Secara menyeluruh. Aratinyo kini bantuak ko, Mak Datuak. Ape? Ambo lah gaek, lah tuo kini kan, butuh jo ambo jo ape kan. Ambo paralu jo WA-WA-an jo kawan-kawan, jo dunsanak. Iya. Atau informasi ko paralu jo. Iya. Ha, tagantuang doh, Mak Datuak. Ibarat aia gadang, Mak Datuak. Kalau ampang, tantu anyuik aia tu. Nah, aia gadang ko baa kecek awak maambiak manfaatnyo. Kalau bilo paralu dibuek bendungan nan rancak, dibuek bendungan, diagiah pengairan untuak sawah, untuak sagalo macam kan. Nah, tagantuanglah di awak kini, di awak basamo mukasuiknyo, ya, di Minangkabau pado umumnyo. Di awak pangan kini lai. Tantu harus awak yang mulai. Nah, kalau ndak bisa sacaro luas, yo, baso kini kecil-kecil lah. Awak mulai dari lingkungan terkecil tu, kan? Lingkungan terkecil. Kiro-kiro bantuak tu, Mak Datuak. Jadi, kalau kemajuan ilmu apo pun namonyo kini sangat pesat, termasuk, ya, teknologi informasi. Nah, iko sangat pesat, jadi ndak bisa ambek, Mak Datuak. Cuman di siko ko harus basikap tadi, nan kecek Mak Datuak, wah. Ado harus tambah lo saketek lai PR di awak. Dulu awak lai ndak payah manang mangontrol, kini agak super mangontrol awak kan, bantuak tu. Iya. Jadi itulah tugas awak, Mak Datuak. Mudah-mudahan. Ya, ambo tambah saketek, Mak Datuak, dulu kan berjuang manjago anak padusi. Iya, betul. Kan bantuak tu. Oh, iko anak padusi mah harus bantuak iko. Kironyo kini ko anak laki-laki tu barek lo perjuangan anak, Mak Datuak. Lain lo kironyo, sumber-sumber kejahatan, sumber-sumber nan buruak negatif-negatif ko ka anak laki-laki ko banyak lo kironyo, Mak Datuak. Banyak lo kasus nan jantan-jantan ko kironyo tu. Jadi, artinyo kini ko lah dinampakan dek Allah ko. Ndak ado laki-laki padusi tu samonyo. Mau padusi anak awak, mau laki-laki anak awak, manjagonyo samo. Samo-samo harus kito jago. Karano lah samakin kamari, kasus nan barek tu malah kasus anak laki-laki. Iya, iya, iya. Iyo, nan LGBT, nan iko sagalo macam tu. Lah biaso sajo urang nampak. Lah biaso sajo. Jadi, kalau ndak awak bakecek Mak Datuak tadi tu, PR ko ndak kito ansua-ansua mangarajoan, Mak Datuak, ya. Wak tarimo so PR ko, PR ko tibo jo tiok hari, pi nak susuan karajo anu. Kan sederhana. Tu tingga kelas lah. Awak nak ka Padang jo, Mak Datuak. Tapi duduak jo Padang Panjang mah bisa, Mak Datuak. Wak caliak jo jasa Malindo tu lalu. Iyo, ndak mungkin lah, kan tu. Kok ndak ado oto, ajo Honda, ndak ado Honda, jalan kaki. Iyo. Alah malah diansua lamo lambek. Insya Allah tibo. Kalau lai rajin, Wak. Lai rajin. Lai sumangaik awak tinggi, kan batua tu. Mungkin itu, Mak Datuak, talabiah takurangnyo, kalau ado nan kurang sapandapek, kurang sapaham, ambo mohon maaf banyak-banyak. Samo-samo. Ka dunsanak nan basamo. Alhamdulillah, jadi dunsanak Minang, tema kito tatanan hidup badunsanak alah salasai kito diskusikan untuak malam kini. Mungkin bisuak kok ado lo penjabaran lebih mengenai tema ko, insya Allah kito cari lo wakatunyo lai, Mak Datuak, ya. Insya Allah, Mak Datuak. Mudah-mudahan apo yang lah kito diskusikan, kito bincangkan pado malam kini manjadi manfaat untuak kito nan basamo. Talabiah takurangnyo ambo minta maaf. Insya Allah kito batamu di tema berikutnyo. Kami pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bang.